Wi o go a ini a pisi fu Gadu wowtu, wi o go a ini, wi o leisi tide fu luku a histoire fu Yona, san ben pasa anga Yona. Èn sowtu sani Masra ben taigi Yona fu a ben go du. A wowtu de wi o leisi tide baka, di na lobiwan fu gi yesi na Gadu. Amen. Haleluya. A ini a fosi di sani wi o leisi komoto na Yona kapitel 1 go doo 9 na ape. Amen. A taki Gado kari Yona, ma Yona, Gado kari Yona, ma a lowe go kibi. Now da wortu fu Masra ben kon na Yona, da manpikin fu Amitai, taki: Opo go na Ninife, da bigi foto dati, èn bari agensi en, bikasi den ogridu ben opo kon te na mi fesi. Ma Yona ben opo lon go na Tarsi fu lowe fu da fesi fu Masra. Èn a ben go na Yafot, èn a ben feni wan sipi disi ben go na Tarsi. Èn so a ben pai en moni, èn a ben saka go na ini fu go nanga den na Tarsi, komopo fu da fesi fu Masra. Haleluya. Ma Masra ben seni wan bigi winti go na da ze, èn da bigi winti ben naki da ze, sodati a ben gersi leki da sipi ben sa broko pisipisi. Dan ala den matrosu ben frede, èn ibri man ben begi na en gado. Èn den ben teki da lai na ini da sipi, trowe na ini da ze, fu meki da sipi kon moro lekti. Ma Yona ben saka go na inisei fu da sipi, èn na drape a ben didon, èn a ben fadon na wan dipi sribi. So da kapten fu da sipi ben kon taki gi en taki: Fa yu kan sribi so? Opo begi na yu gado, èn kande Gado sa prakseri wi, sodati wi no abi fu sungu. Èn den ben miti mofo makandra taki: Kon meki, den ben miti mofo makandra taki: Kon meki wi trowe lot, fu wi kan sabi suma ben kon, fu wi kan sabi suma ben meki sowan ogri miti wi. So den ben trowe lot, èn da lot ben fadon na Yona. Dan den ben taki gi en taki: Taigi wi, wi begi yu, fu san ede da ogri disi ben miti wi? Sortu wroko yu de du? Pe yu komopo? Sortu kondre na fu yu? Èn sortu pipel na yu? Èn a ben taki gi den taki: Mi de wan Ebrei suma, èn mi de frede Masra, da Gado na hemel, disi ben meki da ze nanga da dreigron. Haleluya. Amen, lobiwan. Efu yu luku a ini a pistoli ya, dan yu e si taki Masra kai Yona fu seni Yona go du wan wooko gi en. Amen. Ma di Masra kai Yona, dan yu e si taki Yona opo, peesi pe a go, di Masra kai en fu a opo go, dan Yona opo go na wan taa se. Amen. Yona opo, Yona gwe na a se fu Tarsis. Amen. A gwe na wan taa se pe na a se anda Gadu kai en se, ma Gadu kai en fu seni en go a ini Ninive. Fu a mu tyari a bosikopu go taigi den sama taki den sondu fu den, den ogiidu fu den opo doo na en fesi. Amen. Fu a ben mu tyari a bosikopu ya go gi den, dan yu e si taki Yona no go na a se anda. Yona opo èn a gwe na wan taa se. Ma di Yona opo, a go suku wan boto, di a go doo a feni wan boto, a pai a boto, di a go a ini, a gwe te na ondoo fu a boto, na anda a go tan. Amen. Lobiwan, peesi de pe yu sa kibi gi Gadu. Na wan peesi ande pe yu sa kibi gi a Gadu ya. A Gadu di meki hemel anga goontapu te a kaba, da pe yu sa kibi gi en? Yu no abi peesi fu kibi gi Gadu. Èn dan yu e si taki di Yona go a ini a boto ya, dan Yona tyari problem go miti gi den sama ya, a tyari problem gi den. Bika a boto fu den ben de so bun, ma yu e si taki Gadu ben seni wan bigi winta go a ini a ze, èn a ze seefi ben opo fu feti agensi den. Amen. A sani ben kostu den zodanig taki den ben abi fu puru den lai fu denseefi towe a liba. Amen. Ma di den luku a sani go, den luku a sani kon, den begi a den gadu fu denseefi toku a no ben man yeepi den. Amen. Toku den di sani, den taki, a sani ya, wi o luku sama na a di sani. Den go miti Yona, den kai en taki, Yona, ya i de e siibi, opo san da i begi na a Gadu fi i, kande a sa yee wi fu a mus sungu. Amen. Ma toku den teki wan lot, den towe en fu luku moo seiker. Di den towe a lot, den si tuu taki na Yona abi a problem. Amen. Di den towe a lot si taki na Yona abi a problem, den aksi en sama nen, pe a kumoto, sowtu kondee sama nen. Ma Yona ben taki sama nen, èn a ben taki taki a feele Gadu di meki hemel anga a deegron. Amen. Haleluya. Yu e si taki a toli di pasa ya, lobiwan, te Gadu e seni mi anga yu son yuu, da a peesi pe u mu go, noiti u no e go doo na pe Gadu seni mi anga yu fu u go. Son yuu Gadu e taki anga yu fu seni yu go, ma noiti i no e wani go na pe Gadu wani. Ala yuu yu e wani fu du yu eigi wani, na te i miti a problem fosi da yu e daai kon baka a Gadu. Disi de a toli fu Yona ya, di Yona miti sani, ne en fosi Yona sabi now taki ne wan Gadu de. Amen. Lobiwan, te Gadu seni mi anga yu, ná lowe gi Gadu, i ná a peesi fu go gi Gadu. Pe yu o go kibi gi Gadu? Peesi de a ini goontapu pe i sa kibi gi a Gadu di meki en goontapu. Peesi ná de fi i kibi gi a Gadu ya. Amen. Lobiwan, da wi e go moo faawe na ini vers 12. A taki na ape taki, èn a ben taki gi den taki, teki mi èn fringi mi towe na ini da ze. Dan da ze sa bedari gi un, bikasi mi sabi dati da bigi winta disi ben kon na un tapu fu mi ede. Toku da man ben pari so tranga leki den ben man fu tyari da sipi go na soro, ma den no ben man. Bikasi da winti ben naki da sipi moro tranga ete. Fu dati ede den ben begi na Masra, èn den ben taki, wi begi yu, o Masra, wi begi yu, no meki wi sungu, ma no meki wi sungu fu da man disi ede, èn no poti brudu sondro fowtu na wi tapu, bikasi yu, o Masra, ben du so leki yusrefi ben feni bun. Èn den ben teki Yona èn fringi en go na ini da ze, èn da ze ben bedari. Amen. Dan den man ben frede Masra nanga bigi frede, èn den ben meki wan ofrandi gi Masra, èn den ben meki switi smeri. Now Masra ben seni wan bigi fisi tu. Now Masra ben seni wan bigi fisi fu swari Yona, èn Yona ben de na ini da fisi bere dri dei, dri dei nanga dri neti langa. Haleluya. Amen, lobiwan. Fi i luku moo faawe, da yu e si taki den man ya ben suku fu begi na Gadu. Amen. Den ben suku fu feni wan kengi, bika den ná ben wani fu towe Yona na ini a ze. Den ben suku fu den ben sa feni wan kengi, bika den ben suku taki den ben sa pali a boto, a sipi fu go doo na se. Ma omoo den ben suku fu pali en, den ná ben man fu pali en, bika a winta ben kon moo taanga moo enke san den ben denki. Amen. A ben kostu den taki den ben abi fu towe Yona na ini a ze. Amen. Èn di den towe Yona na ini a ze, yu e si taki Masra ben seni wan bigi fisi go teki en. Amen. Yona ben abi fu tan a ini a fisi ya bee dii dei langa anga dii neti. Amen, lobiwan. Pe i sa go kibi gi Gadu? Te Gadu o bigin anga yu, lobiwan, yu o man. I ná o man anga Gadu ya. I ná o man anga en. A dati meki te Gadu seni mi anga yu, a ná abi fa a sama takuu. A ná fa i ben si a libi fu a man taki a man ya sa kii mi. A ná abi wan sama di sa kii seefi. Ma te Gadu seni yu taki go anga a boskopu fu mi, yu abi fu go, lobiwan. Efu yu no tyari a boskopu fu Gadu go, yu mu sabi taki yu abi problema anga Gadu. Amen. Yona ben abi problema anga Gadu, bika fu a sani di Gadu ben kai en, ne Yona na kibi a go kibi. Amen. Yona go kibi bika a ben sabi san na a prakseri fu Gadu. Ma Yona no ben wani taki a prakseri fu Gadu ben mu pasa enke fa Gadu ben wani. Amen. Mi anga yu, te Gadu o du wan sani, lobiwan, meki yu aliki na a sten fu Gadu èn du san Gadu seni mi anga yu. Amen. Te Gadu seni mi anga yu, a no abi na a feyanti fu yu a taigi yu taki go taigi en taki meki a kengi komoto fu a maniri fi en de, da mi o seeka en. Amen. Da so yu, fu di a ben du mi anga yu wan pijn, fu di a ben du wan ogri, a ben du wan sani anga wi, da yu e taki noiti mi no o go. Amen. Ma a boskopu fu Gadu no. Amen. A Gadu ya na wan Gadu di abi makti, wan Gadu di abi kaakiti. A prakseri fu Gadu, lobiwan, anga a du fu mi anga yu prakseri na a wan. Yona lowe, a kostu Yona taki now na ini wan fisi bee a mu kon kisi enseefi. Amen, lobiwan. Fulu leisi Gadu e taigi mi anga yu, da bakadati te u no du san Gadu taigi u, da u e kon a ini problem. A te a problem doo now, da u e suku now fu bali, suku omen yeepi, suku omen sowtu sani. Ma efu di Gadu ben taki anga yu, yu ben du sowan sani. Lobiwan, te yu anga Gadu abi problem, na problem u abi, ofu te enke yu go du san Gadu taigi yu. Fu te enke yu kai a Gadu fu kengi a prakseri fu yu fosi, da Gadu o piki. Amen. Èn moo fawe e si taki Yona, den a ini a ati fu a ini a taki Yona begi na ini a fisi bee. Amen, lobiwan. Yona kon de now na ini a fisi bee ini, fa fu du now? A Gadu di yu ben lon gi, fa yu o du now? Ne yu o daai now fu kai en now. Amen. Yona ben kai a Gadu a ini a fisi bee ya. A ini a fisi bee ya na ya Yona ain ben abi fu go opo. Efu yu leisi a ini kapitel 2 ya, da yu e si taki a begi fu Yona, a á ben de wan soso begi, ma Yona seefi ben si taki pe a de nownow de na te a dede kondee a de. Amen. A de te a ini wan dipi peesi pe enseefi no man fusutan, sama namo sa puu en na ape. A de Gadu wawan di ben sa puu Yona na ape. Amen. Fu de a ini wan fisi bee dii dei anga dii neti, a fisi e koi anga yu pe a wani, na ape a e tyai yu go. Amen. Pe Gadu ben wani tyai Yona go, haleluya. Pe Gadu ben wani tyai Yona go moo koosube. Gadu poti Yona now fu wan fisi mu tyai en koi now. Amen. Ala san di a fisi ya ben e nyan, a Yona a ben e kon. Ala san di a ben e diingi, a Yona a ben e kon. Amen. Mi anga yu, lobiwan, te Gadu kai mi anga yu, kon u gi yesi èn aliki na a sten fu Gadu. Amen. Efu u no aliki na a sten fu Gadu, lobiwan, mi no sabi san bee ini yu o go fika, efu na wan meti ofu san nen. Bika Gadu abi makti, efu na wan fo a o seni ofu san. A Gadu ya abi makti fu seni san di a wani, ne en meki ala den sani tu. Da mi anga yu no man kibi gi Gadu. Amen. Fu dati meki a Gadu ya de wan genade Gadu. A genade fi en no abi kaba. Bika efu a genade fi en ben abi kaba, da noiti Yona ben o kisi enseefi a ini a fisi bee. Ma pe a kisi enseefi a ini a fisi bee na fu a ben mu sabi sama a Gadu. Èn fu Yona ben man fusutan taki wan Gadu de, Yona begi na ini a fisi bee ya, yu e si taki den begi di Yona begi, a ben de begi di enseefi ben si taki, pe mi de ya a dede kondee mi de. Pe mi de ya mi no abi libi moo, efu na Gadu gi mi libi. Pe mi de ya mi no man komoto moo. Amen. Yona ben abi fu pasa ape, fu te enke a ben taki san a ben mu taki fu Gadu ben mu puu en. Amen. Yu e, te yu luku na ini Yona kapitel 2, vers 9 doo 10, a taki na ape taki, mi sa meki ofrandi gi yu nanga da sten fu grantangi. Mi sa pai da sani disi mi ben sweri ferlusu komopo fu Masra. Èn Masra ben taki na da fisi, èn a ben spiti Yona puru na tapu dreigron. Amen, lobiwan. Yona ben abi fu tan a ini a fisi bee ya fu a ben mu taigi Masra a sani ya. Amen. Bika Masra ben wani kobroiki a sten fu Yona fu a ben mu go a ini Ninive fu a ben mu go taki. Amen. Èn Yona mofu now kon taki now taki mi sa meki ofrandi gi yu nanga da ten fu grantangi. Amen. Yona ben abi fu kon fusutan sama na Gadu. Lobiwan, mi anga yu abi fu kon fusutan sama na a Gadu di wi e dini. Wi abi fu kon sabi a Gadu di wi e kai Gadu ya. Amen. Èn Masra ben taki anga a fisi. Amen. A Gadu fu mi anga yu de wan Gadu di e taki. A de wan Gadu di te a du wan sani, na en man fu taki anga a sani de baka fu a mu yee. Amen. Masra ben seni a fisi ya go teki Yona. Èn Masra ben taki anga a fisi ya baka fu a ben mu tyari Yona go a ini dee gron. Amen, lobiwan. Mi anga yu e dini wan bigi Gadu. Mi anga yu e dini wan makti Gadu. Mi anga yu e dini wan taanga Gadu, lobiwan. Fu dati meki a Gadu ya a de anga mi anga yu. A no abi san wi e pasa, sabi taki a Gadu ya na en na Gadu. San di Gadu wani na gi yesi na en èn arki na a sten fi en. A momenti di mi anga yu e gi yesi èn wi e arki na a sten fu Gadu, da Gadu de kaba fu yeepi mi anga yu. Ma a momenti di un no e gi yesi èn wi e suku fu du san un wani, da Gadu ati e boon na mi anga yu. Amen, lobiwan. A Gadu di kai mi anga yu, a no kai mi anga yu zomaar fasi. A Gadu ya kai mi anga yu fu du wan wooko gi en. Lobiwan, te Gadu o seni yu fu go a wan peesi, a seni yu fu go a wan sama. Ná daai daai baka, ma opo èn go. Ná opo da i lowe tu enke Yona, ma opo èn go na pe Gadu seni yu. San di Gadu taigi yu fi i taki tu, na dati i mu taki. Ná go taki moo enke san Gadu no taigi yu, ma go èn taki san Gadu o seni yu fu go du. Amen, lobiwan. Efu i no wani go, te Masra wani kenki wan sani, efu i no wani go, da na yu ati, a yu abi a atiboon fu Gadu na yu tapu. Amen, lobiwan. Meki mi anga yu fusutan a Gadu di wi e dini. Sabi taki a Gadu di mi anga yu e dini, na a dei di a wani a e seni yu go a wan peesi. A Gadu di mi anga yu e dini, na a dei di a kaba a e teki mi anga yu, da a seni yu go a wan peesi, lobiwan. Èn te Gadu o seni wi, meki un no taki nono. Meki un ná du enke fa Yona ben du, ma meki un gi yesi èn go na pe Masra kai mi anga yu fu un go. Amen, lobiwan. Wi e dini wan makti Gadu èn wan taanga Gadu. Amen. Wi e go moo faawe na ini Yona kapitel 3 na ape. A taki Yona preiki na ini Ninive èn den drai den libi. Haleluya. Èn da wortu fu Masra ben kon na Yona di fu tu leisi taki: Opo waka go na Ninive, da bigi foto dati, èn preiki gi den san mi taigi yu. So Yona ben opo èn a ben waka go na Ninive, soleki Masra ben taki. Haleluya. Now Ninive ben de wan tumusi bigi foto, a teki dri dei langa fu waka lontu en. Èn Yona ben bigin fu go na ini da foto wan dei waka, èn a ben bari taki: Ete 40 dei èn Ninive sa broko saka. So da pipel fu Ninive ben bribi Gado, èn den ben meki wan faste, èn den ben sweri, èn den ben weri low krosi, da moro bigiwan te leki da moro pikinwan fu den. Bikasi da boskopu ben doro na da kownu fu Ninive, èn den ben opo fu en kownusturu, èn a ben puru en moi krosi, èn a ben weri low krosi, èn a ben sidon na tapu wan ipi asisi. Haleluya. Èn a ben meki den bari èn skrifi disi leki wan boskopu fu da kownu nanga den fesiman fu Ninive taki: No wan libisma efu meti, den kaw nanga skapu abi pasi fu tesi iniwan sani, den no sa nyan efu diingi wata, ma meki libisma nanga meti weri low krosi èn bari tranga na Gado. Ya, meki den drai ibriwan èn komopo fu en takru pasi, èn fu da ogri du disi de na ini den anu. Suma kan sabi efu Gado sa drai? Suma kan sabi efu Gado sa drai Suma kan sabi efu Gado sa drai en sori sari ati, èn libi en faya ati bron fu a no figi wi puru. Èn Gado ben si den wroko dati. Èn Gado ben si den wroko dati den ben drai komopo fu den takru pasi. Èn Gado ben sori sari ati fu da ogri disi a ben taki dati a ben sa du nanga den, èn a no ben du dati. Haleluya. Amen, lobiwan. Wi e dini wan makti Gadu, wan taanga Gadu. Efu yu luku a ini a pisi ya, yu e si taki a wowtu fu Gadu a ben kon baka na Yona. Gadu ben kon taki anga Yona baka du fu tu leisi. Amen. A ben taigi Yona baka taki opo go na a bigi foto na ini Ninive èn preiki san mi taigi yu, a dati yu mu taki. Amen. Yona ben opo èn a ben waka go, lobiwan. Amen. Yona ben yee now, a ben sabi sama Gadu de now. Lobiwan, mi anga yu á mu wani sabi sama a Gadu ya de fosi da u go du en wooko. Amen. Yona kisi genade na ini a ain fu Masra. Ma mi anga yu á sabi fu u sa feni a genade di Yona feni ya. Amen. Yona kisi genade fu go tyari a bosikopu ya. Amen. Da yu e si taki Yona ben opo go na ini a foto ya now. Amen. A fosi dei di Yona bigin fu waka, a bigin fu bali na ini a kondee. A bali taki ete 40 dei da Ninive sa booko saka. Amen, lobiwan. Ete 40 dei da Ninive sa booko saka. Èn a kondee ya, efu yu luku, Beibel buku e taigi mi anga yu taki a ben de wan moi gaan foto. Èn a ben kostu Yona fu waka lontu 3 dei langa. Amen, lobiwan. 3 dei langa di a ben kostu Yona fu a ben mu waka. Èn so di den sama ya ben yee a toli ya, taki na so e pasa, den ben gi yesi na san den ben yee. Amen. Den ben gi yesi na san den ben yee. Te enke a kownu seefi di a yee a bosikopu ya, enseefi ben abi fu saka enseefi. Te enke yu e si taki Beibel buku taki a ben sidon na tapu wan ipi asisi. A ben piiti en koosi na en sikin. Amen. Sama a mi anga yu? Wi e dini wan makti Gadu, lobiwan. Kownu ben weli low koosi. Ala den sama ben abi fu weli low koosi. Te enke den meti seefi ben abi fu go a low. Amen. Den meti seefi ben abi fu faste tu. Amen. 3 dei langa di den no ben mu nyan ná wan sani èn diingi, ná wan meti, ná wan libisama. Amen. Ma di Gadu ben luku, a ben si taki den sama ya ben gi yesi. Amen, lobiwan, yu e si san gi yesi e du? Gi yesi e kengi fulu sani. Gi yesi e meke a atiboon fu Gadu kengi a mi anga yu tapu. Te mi anga yu gi yesi èn daai komopo fu den ogii di u ben e du, fu den sani di u ben e du, da Gadu seefi e daai puu a atiboon fi en na san di a ben taki fu du. Amen, lobiwan. A Gadu ya de wan genade Gadu, a de wan bigi Gadu. Yu e si taki ala den meti fu denseefi den ben poti na ini faste. Amen. Tide dei te mi anga yu e faste, fu na meti yu abi, yu e gi en dati nyan, a e nyan. Haleluya. A meti e nyan, i de a faste. Amen. Ma a bosikopu di ben kon a den sama ya, a ben de wan switi bosikopu. Amen. 40 dei ete da Gadu ben o figi a kondee ya puu, lobiwan, efu den no ben gi yesi. Ma yu e si taki den ben gi yesi na Gadu èn den ben arki na a sten fu Gadu. Èn Gadu ben daai a atiboon fi en puu a den tapu. Amen. Te mi anga yu gi yesi a Gadu, lobiwan, te u du wan sani èn yu si taki a sani di mi du ya, a de wan fowtu na fesi fu Gadu. A momenti di i daai fika a ogidu fi en, i fika den sani di i ben e du, di i ben e si taki a sani ya no ben du bun, mi no ben e du en bun, a no de wan bun sani na ini a ain fu Gadu, èn i abi sali fu san i du, lobiwan, da Gadu e gi i paadon. Ma a momenti di i no abi sali fu a ogii di i du, da i no man kisi paadon, lobiwan. Amen. A Gadu ya de wan genade Gadu. Gadu lobi te a e taki anga mi anga yu, da wi e fusutan èn wi e saka wiseefi na en ondoo. Èn te wi saka wiseefi daai komopo, da na ape a Gadu ya e soi enseefi. Amen. A bosikopu, a wowtu di Gadu ben taki, Gado puru a wowtu ya baka. Amen. Gado ferlusu den sama ya. Amen, lobiwan. Da wi e luku go moro fawe na ini a kapitol 4 na ape. Amen. Wi o leisi en doro feifi. Na ya fosi pisi ya. A taki na ape taki, ma Yona no ben lobi san ben pasa seefiseefi. Èn a ben kisi atibon, èn a ben begi na Masra, èn a ben taki, mi begi yu, o Masra, mi no ben taki fu disi di mi ben de na ini da kondre, di mi ben de na ini mi kondre ete, fu dati ede mi ben lowe fu Tarsus. Bikasi mi ben sabi dati yu de wan Gado fu genade nanga sari-ati, wan Gado disi no de atibron esi-esi, èn wan Gado disi sori bigi bun ati, èn wan Gado disi kenki en prakseri fu no du takru. Fu dati ede, o Masra, now mi begi yu fu teki mi libi puru fu mi, bikasi a no moro bun gi mi fu dede leki fu libi. Èn da Masra ben taki, yu de du bun fu kisi atibron. So Yona ben go na dorosei komopo fu da foto, èn a ben sidon na da westsei da foto, èn drape a ben meki wan pikin tenti gi enseefi. Èn a ben sidon na en ondo, a ben sidon na en ondo na wan kowru presi fu si san sa pasa nanga da foto. Èn Masra, èn san sa pasa nanga da foto. Amen, lobiwan. O stop ya fosi. Amen, lobiwan. Yu e si taki a ini a pisi toli di ben pasa ya, a toli ya no ben bun gi Yona seefi seefi. Amen. Bika Yona, en ben wani si san Gadu ben sa du. Amen. A ben wani si taki Gadu ben mu kii den sama ya puu. Mi no sa san na a problem di Yona ben abi anga den sama ya. Of san ben pasa, ma Gadu wawan sabi. Amen. Ma Yona ben kisi atibron fu a sani di a ben si. Amen. Yona ati ben kon boon, lobiwan. Amen. So yu sabi a ini a libi fu wi, da kande yu e kisi wan wowtu fu yu feyanti taki a feyanti fu yu o dede. Ma terwijl te yu luku yu e si taki a feyanti fu yu no e dede namo, da yu ati e kon boon fu go na Gadu. Amen. Da bijna so yu e taki wowtu di no bun. Amen. Ma mi wani taigi yu taki wi e dini wan Gado di abi genade. Wi e dini wan Gadu di lobi wi ala. Wi e dini wan Gadu di no e du san a wani. Mi anga yu no man taki gi Gadu. Mi anga yu no man kengi a prakseri fu Gadu. A de Gadu èn a o tan Gadu. Wan Gadu di de fu enseefi, na san a wani, a dati a e du, lobiwan. Amen. Yona ati boon, en Masra ben taigi en taki ya, yu abi pasi fu kisi atibron. Amen. Yona ati boon, fu dati meki Yona taki a fu a sani ya ede meki a ben lowe, bika a ben sabi taki Gadu ben o kengi prakseri. Amen. A ben sabi taki Gadu ben o kengi en prakseri, lobiwan. Amen. A Gadu di de Gadu, a abi genade, lobiwan. Te mi anga yu daai komopo fu san di Gadu ben maliki gi yu, èn yu aksi Gadu paadon, da Gadu e gi yu paadon. A no fa a sondu fu yu ben mu kostu, taki na dede a ben mu kostu yu. A momenti di yu aksi Gadu paadon, lobiwan, Gadu e gi yu paadon. A no abi a wan man yu ben kii. Ne yu bekenti a fesi fu Gadu. Gadu e gi yu paadon. A no a sowtu takru wooko yu ben du, lobiwan, a momenti di yu go na Gadu èn bekenti Gadu, Gadu e gi yu paadon fu ala sani. Amen. Yu e si taki Yona, ini a momenti di Yona si taki a sani no e pasa, Yona kon aksi taki a moo betee fu enseefi dede. Amen. Yu e si taki Yona ben wani a sani ya ben pasa a ini wan tuutuu fasi. A ini a libisama fasi, mi anga yu, a so wi e denki. A so wi e prakseri, ma na san Gadu e denki, lobiwan. Tide bakadina mi wani taigi yu taki a denki fu mi anga yu no a denki de Gadu e denki. Amen. Wi di de libisama, dan ibri momenti wi e taki sani. Ma dan te yu luku san Gadu e du, dan a genade fu Gadu a bigi moo san mi anga yu e denki lo du. A lobi fu Gadu a bigi pasa. Efu a Gadu ya, di ben luku na ini hii goontapu, fu a somen sondu di libisama be abi, ne a be seni a wan kodo manpikin fi en kon dede fu wi ede gi paadon. Dan san sa de di Gadu ná man fu du, lobiwan? Amen. A de wan Gadu di abi lobi. A Gadu ya de wan Gadu di abi genade. Amen. A genade di Gadu be gi den sama ya, i si taki a á be bun gi Yona. Toku Yona be kumoto, a gwe go meki wan pikin osu fi en. Amen. Na anda a sidon e luku san Gadu sa du anga den sama de, ofu a o figi den puu ofu san a o du. Amen. Ma a Gadu di mi anga yu e dini, a ná de wan Gadu, a ná de wan libisama. Amen. Mi anga yu a pakiseli fu un ná de enke du fu Gadu. Amen. Ma Gadu lobi sama di e gi yesi en, sama di e saka enseefi. Na dati Gadu wani, lobiwan, sama di ala ten baka yu e si taki a sani di mi du ya, mi ná du en bun. Efu i fowtu a wan taawan, yu e kon a fesi fu Gadu. Efu i fowtu a i baala, yu e go a i baala, yu akisi en paadon. Ibri sani di i si taki a wan fowtu, Gadu lobi sama di e booko en ati na fesi fu en. Èn a momenti di yu e booko yu ati na fesi fu Gadu, da Gadu e gi yu paadon. Amen, lobiwan. Wi e dini wan makiti Gadu, wan Gadu fu bun fasi. A Gadu di mi anga yu feni ya, a de wan Gadu fu lobi fu tuu. Amen. Wi e go moo faawe na ini a vers 7 na ape. Amen. A taki: Ma fruku mamanten, wan dei moro lati, Gadu ben seni wan Amen, amen. Ifo e lobiwan. Yu e mu leisi go a ondoo ya ete. Èn Masra Gado ben meki wan wondrubon, èn a ben meki en komopo, a ben meki en komopo abaa Yona, fu a sa meki wan kowru pe na tapu en ede. Na tapu en ede fu puru en na ini sari. Èn Yona ben abi tumsi bigi prisiri, bikasi fu da wondrubon ede. Ma fruku mamanten, ma fruku mamanten wan dei moro lati, Gado ben seni wan woron fu nyan da bon, sodati a ben kon drei. Èn a ben pasa sodati di da son ben opo, Gado ben seni wan tranga oostwinti kon, èn da son ben faya na tapu da ede fu Yona, sodati a ben flow. Èn na ini en ati a ben wani dede. Èn a ben taki: A de moro bun fu mi musu dede leki fu tan na libi. Ma Gado ben aksi Yona taki: Yu du bun fu kisi atibron fu da bon ede, fu da bon ede? Èn den ben piki taki: Mi du bun fu kisi atibron te leki dede seefi. Amen. Da Masra ben taki: Yu ben abi sari ati gi da bon, ma yu no ben wroko fu en, èn yu no ben meki en gro. A ben komopo na ini wan neti, èn a ben dede na ini wan neti. Èn mi no sa kibri Ninive, da foto fu da foto, èn mi no sa kibri Ninive, da foto dati, pe molo leki 120.000 suma de libi, disi no sabi den leti anu efu den kruktu anu, èn furu kawde tu. Amen, lobiwan. Yu e si taki a ini a pistoli ya, da yu e si taki pe Yona ben go tan fu luku a sani ya, Masra ben meki wan bon kon goo. Amen, fu ben gi Yona koo na pe a de. Amen. Èn yu no ben firi piisii tumsi fu a bon di a ben feni. Amen. A ben de wan wondu bon di ben go gi en fu tapu koo gi en. Amen. Ma wan mamanten da Gadu seni wan woon go nyan. Gadu seni wan woon go nyan a bon ya fu luku san na a prakseri fu Yona. Amen. Èn di a bon ya kon dede, Yona ben firi so sari te ala ati seefi ben kon bon. Amen. Ma Masra ben aksi en taki a bon di a no ben wooko gi, a no ben meki a go, a no ben du ná wan sani fi en. Da fu saide meki a e denki so? Amen. Èn a ben taigi en taki, efu a no de moo bun, moo enke den sama di de so fuu na ini anda, moo enke 120,000 sama di e libi na anda, anga kaw a ini, anga den meti na ini. Efu a no de moo bun moo enke a bon di a no ben wooko fi en ya. Amen, lobiwan. Yu e si taki Gadu na Gadu. Amen. Gadu ben meki a bon ya kon a tapu fu Yona ati ben koo, fu ben si taki a boi ya kisi libi, a boi ya a wan freisama, a feigete taki a bon de na Gadu ben meki en tu. Amen. San na a plan fu Yona na fu den sama ya ben mu dede. Ma yu e si taki a ini ala sani di a ben e denki fu du, Gadu no ben gi pasi, a sari ati fu Gadu ben teki aba, èn a ben yeepi taki den sama ya no ben kon lasi libi. Amen, lobiwan. Gadu ben aksi Yona a question ya taki efu a de moo bun moo enke den sama di de a ini Ninifi anda moo enke a bon di a ben wooko fi en ya. Amen, lobiwan. Mi anga yu di e dini Gadu, meki un sabi taki a Gadu di un e dini a de wan bun Gadu, lobiwan. Ala san di i feni fu soso, sabi taki wan dei a sa gwe a yu ana baka fu soso. Amen. Gadu, ne en na Gadu di meki ala sani. Ne en na Gadu di e taki fu ala sani. Ne en sabi a ati fu mi anga yu, ne en sabi a libi fu mi anga yu, lobiwan. Amen. Meki un gi yesi na ini a wowtu di un yee tide bakadina ya. Yu e si taki a toli fu Yona ya a de wan toli di fu un a sikoli mi anga yu. Fu te Gadu o seni mi anga yu, fa un mu go, fa un mu de, sowtu fasi un no mu kon de èn du san Yona ben du. Amen. Gadu wani taki anga mi anga yu taki te un o go, un á mu teki a exemple ya, fu dati meki a skrifi en fika gi mi anga yu. Ma meki un teki a bun exemple na ini èn du san Masra wani. Amen, lobiwan. A Gadu ya de wan bun Gadu èn a de wan makti Gadu. A de wan Gadu di en genade e daai baka. A de wan Gadu di e kengi sani. A momenti di i tyari a bosikopu go gi a sama, ne a kengi komopo ne en, sabi taki Gadu e daai a sani de baka, lobiwan. Amen. A momenti di i fika a ogii du fu yu, Gadu e daai en baka. Na te i no fika a ogii du fu yu, da a atibon fu Gadu e de a yu tapu. Amen, lobiwan. Meki un teki a histoire fu Yona ya enke wan toli gi mi anga yu, enke wan eksempel a ini a libi fu mi anga yu di un e libi. Sabi taki a ini a libi fu yu, te Gadu o wasikoli yu, Gadu no e wasikoli yu omen ten tibo o namo e gwe, lobiwan. San Gadu wani na fi i daai baka èn fika den ogii du fu yu. San Gadu wani na fu daai èn saka yuseefi èn du a wani fu Gadu. Disi ben de a plan fu Gadu anga den sama ya. Gadu ben wani seni a bosikopu ya go gi den fu den ben mu kengi. Ma yu e si taki a ini a go fu Yona, Yona no ben go na a se anda, Yona ben go a wan taa se fu te enke a ben miti problem, èn fu sabi taki na a Gadu ya, ne en na Gadu. Lobiwan, te yu o miti a problem, na ape yu o sabi sama a Gadu. Te yu o miti sani, na ape yu o sabi now taki wan Gadu de, èn na ape yu o boigi now, na ape yu o suku fu du a wani fu Gadu. Ma mi wani taigi yu taki Yona kisi genade. A no ala wi o kisi a genade di Yona kisi ya, lobiwan. Fu dati meki no pee anga Gadu. Ala den sani ya na fu wasikoli mi anga yu, fu un mu de anga ain fu sabi taki a genade di pasa ya no pee anga en. Mi anga yu kisi genade, ma sabi taki a genade di un kisi, a e kaba. Amen, lobiwan. Meki un holi doo na Gadu èn fika den ogii du fu wi èn suku fu waka na baka Yesus. Amen. Disi ben de a pisi bosikopu di mi ben abi fu paati anga wi a ini a bakadina ya. Haleluya. Gadu, mi e gi yu gaantangi tide bakadina fu sama yu de. Papa, gaantangi fu a wowtu fi yu ya, Masra. Gadu, gaantangi fi yu taki na yu na Gadu èn na yu na Masra, a Gadu di no wan sani no taanga gi, èn a Gadu di e du san a wani. Papa, na yu na Gadu, na yu na Masra. Na yu de a wan di sabi wi, Gadu. Yepi wi o Gadu, taki a momenti pe yu o seni wi fu go, Gadu. Yepi wi Gado, taki un no sa kengi wi prakseri èn du wi eigi wani. Ma Gado, meki un sa du a wani fu yu. Meki un sa suku fu du san yu enke Gado e taki anga wi, Papa. Yepi wi fu arki na a sten fu yu èn du san yu wani, Gado. Gado, mi e begi yu, Papa, taki yepi ibiwan fu wi na ya, Masra. Pe yu e taki anga wi, Masra, fulu leisi a ini den manira, a ini den fasi fu wi, Gado, di no e bun. Gado, mi e aksi yu, Papa, taki wasi wi krin anga a brudu fu yu. Èn Gado, yepi wi, Gado, taki ibi momenti un no sa e meki a seefi fowtu. Ma Gado, meki un daai komopo fu den ogiidu fu wi, Gado, èn waka na yu baka fu du a wani fu yu. Gado, mi e gi yu gaantangi tide baka di na taki yu de Gado. Mi e gi yu gaantangi tide baka na taki yu de Masa. Yu de a Gadu di e du san yu wani. Yu de a Gadu di e du san yu wani, Gadu, na dati yu e du. Papa, ná wan sani á de, Masa, di libisama sa taki gi yu. Na yu na Gadu di e taki fu yu pipel. Na yu na Gadu di e taki fu wi, Papa, èn te yu taki anga wi, na arki namo un sa arki èn gi yesi, Papa. Gaantangi fu yu, fu yu wortu tide baka di na, Masra. Meki a paandi na ini wi ati, Gado. Taki ala pe wi e go, Gado, un sa membe a bun fasi fu yu. Ala ten, ala pe wi e go, Gado, un sa membe den wortu fu yu èn libi anga den, Gado. Teki yu peesi tide baka di na èn du san yu wani. Meki yu wani pasa doro wi tide baka di na, ini a nen fu Yesus. Haleluya. Meki Gado blesi wi, lobiwan. Amen.